Адыгеим ыкӏи Пшызэ шъолъырым ащылэжьэрэ Адыгэ Хасэхэм ахэт ныбжьыкӏэхэм зэӏукӏэ гъэшӏэгъон Мыекъуапэ щызэхащагъ. Лъэпкъ музеим ихьакӏэщ ахэр щызэрэугъоигъэх ыкӏи адыгэ мэкъамэхэр щагъэӏугъ, сурэтхэм, лъэпкъ ӏэшӏагъэхэм якъэгъэлъэгъонхэр щызэхащагъ. Гущыӏэм пае, дышъэидэмкӏэ ӏэпэӏасэхэм къагъэхьазырыгъэ пкъыгъохэм мы лъэпкъ искусствэм идэхагъэ нэрылъэгъу къашӏыгъ. Джащ тетэу ныбжьыкӏэхэр ежьхэри нэӏуасэ зэфэхъугъэх ыкӏи лъэпкъ ӏэшӏагъэхэм якъэбар зэрагъэшӏагъ. Ахэр нэӏуасэ зэфэхъунхэу, нахь благъэ хъунхэу, ныбджэгъу зэфэхъунхэу ары гупшысэу халъхьэрэр. Джыри нахьыбэу зэӏукӏэ зашӏынэу, нахь ӏоф горэхэр зэшӏуахынэу, лъэпкъым фэгъэхьыгъэу, лъэпкъым фэгъэзагъэу, ныбжьыкӏэхэм афэгъэзагъэу гупшысэ горэхэр халъхьэзэрэ ӏоф ашӏэнэу ары зыфаехэр. Етӏанэ непэ зэӏукӏэм ти орэдыӏохэм, къэшъуакӏохэм, цӏыф цӏэрыӏохэм ныбжьыкӏэхэу ахэтхэм ахэм аӏукӏэнхэу ары. Синанэ дах, Къэрэкъамыл, Адыгэ хэку, мы орэдхэр ыкӏи нэмыкӏхэр хьакӏэщым кӏэлакӏэхэм ыкӏи пшъашъэхэм щагъэжъынчыгъэх. Краснодар краим и Адыгэ Хасэ хэт ныбжьыкӏэхэм мэкъэмэ ыкӏи орэдыӏо купэу Гухэлъ зэхащагъ. Пчыхьэзэхахьэм илъэхъан мыхэмэ концерт псау къатыгъ пӏоми ухэукъощтэп. Уиумэхъэу, мэкъэ дахэкӏэ зэкӏэмэ якӏасэхэу шӏу алъэгъурэ орэдхэр къаӏуагъэх ыкӏи ахэм шъошакӏэ аратыгъ. Орэдыӏо ныбжьыкӏэхэм ижъырэ адыгэ мэкъамэхэр уахътэм диштэу агъэпсыгъэх ыкӏи цӏыфэу хьакӏэщым къекӏолӏагъэхэм ахэр агу рихьэу артистхэм зэпымыоу адежъыугъэх. Купым хэтхэм зызэблахъузэ мэкъэмэ ӏэмэ-псымэ зэфэшъхьафхэри къаштэхэзэ мы пчыхьэм орэд пчъагъэ къыщырагъэӏуагъ. Къэрэщэе-Щэрджэсым щыщэу къалэу Краснодар щеджэрэ Лъфыкъошъао Санет ицӏыкӏугъэм щегъэжьагъэу орэдхэр къыӏонэу икӏас ыкӏи музыкальнэ еджапӏэхэри къыухыгъ. Купэу Гухэлъымрэ Санетрэ социальнэ нэкӏубгъохэм зэфащагъэх. Пшъэшъэжъыем иорэдхэр интернет нэкӏубгъохэм ащалъэгъугъэх, агу рихьыгъэх ыкӏи якуп къырагъэблэгъагъ. Джащ тетэу Саниет хасэм хэт ныбжьыкӏэхэм ясатыр хэуцуагъ. Соцсетьхэм срагъэу фэри интернетым орэд зэрыжысӏэр. Сыкъраджа группэм орэд жысӏэну. Хъун жысӏа, сыкъэкӏуа. Иджы мыбыхэм я гъусэу, Гухэлъым и гъусэу орэд жысӏэну сыхуей. Лъэпкъ мэкъамэхэр адыгэ цӏыф пэпчъ икӏас, ау ямышӏыкӏэу кӏэ горэ хаплъхьэзэ сыдэущтэу лъэпкъ мэкъамэхэр бгъэпсыщтха? Мыщ орэдыӏо ыкӏи музыкант пэпчъ егупшысэ. Гухэлъым хэт ныбжьыкӏэхэми ащ екӏолӏакӏэ къыфагъотыгъ, джы къежьэгъэ фолк орэд къэӏоным тетэу ахэм якъэгъэлъэгъонхэр агъэпсыгъэх. Джащ фэдизэу тилъэпкъ мэкъамэхэр баих, лӏэшӏэгъухэр текӏыгъэх, ау нэбгырэ пэпчъ ащ кӏэу зыгорэ къахегъуатэ ыкӏи уахътэм диштэу ямышӏыкӏэу егъэпсы. Гухэлъым хэт кӏалэхэм ыкӏи пшъашъэхэм ар къадэхъу. Хуэдэ зэхыхьэхэм сыкъэкӏуэну сыхуей куэдрэ, цӏыхухэри къэкӏуэну сыхуей. Цӏыхухэм езгъэлъэгъуну сыхуей уэрэд зэрыжысӏэр. Нобэ пхъэтакъым сеуа. Куэдрэ сеуакъым, нобэ закъуэ сыщеуар сигу ирихьа. Краснодар краим щызэхащэгъэ Адыгэ Хасэм хэт ныбжьыкӏэхэр мызэгъэгум хьакӏэх. Тиреспубликэ ихасэ хэт кӏалэхэм ахэр къырагъэблэгъагъэх, бысымых ыкӏи зэӏукӏэм игъэкӏотыгъэу зыфагъэхьазырыгъ. Хьакӏэхэм апае сурэт къэгъэлъэгъони, дышъэидэмкӏэ егъэджэни зэхащагъ ыкӏи адыгэ шхыныгъохэр зытет ӏанэ афагъэхьазырыгъ. Тегушыпсэзэ къэтӏуагъ, мастер-классхэр тиӏэщт, джэгу тиӏэщт, ау адыгэ шхынхэр тиӏэн фаеба, хьакӏэхэм ядгъэлъэгъун фае адыгэхэм шхынхэр зэряӏэ, зэрэӏашӏухэр ашхыни къагурыӏон фае. Арышъ, мары губатхэр тетых, хьалыжъохэр тетых, ӏэшӏушӏухэр тетых, псы етэгъашъо, тэгъашхэх, зэкӏэ къызахашӏэнэу, ашӏэнэу адыгэ шхыныр зэрэӏашӏур. Адыгеим ыкӏи Краснодар краим ащыпсэурэ ныбжьыкӏэхэр зэрэшӏэх, зэхахьэх, ау ахэмэ язэдэлэжьэныгъэ гъэпытэгъэным, азыфагу гуфэбэныгъэрэ ныбджэгъуныгъэрэ илъынхэм афэшӏ фэдэ зэхахьэхэр зэхащэ. Лъэпкъым игумэкӏыгъохэр, ӏофэу зэдагъэцэкӏэн алъэкӏыщтхэр мы зэӏукӏэхэм ялъэхъан зэхафых. Технологиехэм, искусствэм, культурэм, бзэм изэгъэшӏэн алъэныкъокӏэ дунаим кӏэу къытехьэрэр зэкӏэ лъэпкъ ӏофыгъохэм апае агъэфедэным ыуж итых. Краснодар краим и Хасэ къалэу Краснодар унэ шъхьаф щыриӏ, ащ ныбжьыкӏэхэр щызэхахьэх, адыгабзэмкӏэ егъэджэнхэри щызэхащэх. Ащ нэмыкӏэу шӏоигъоныгъэ зиӏэхэм дышъэидэным зыщыфагъасэ, адыгэ къашъомкӏи егъэджэнхэр яӏэх. Джащ тетэу Хасэри къакъотэу, яӏэпыӏэгъоу, ащ хэт ныбжьыкӏэхэр яупчӏэжьэгъухэу сыд фэдэрэ лъэныкъокӏи лъэпкъым инеущырэ мафэ фэлажьэх. Мы фэдэ мероприятиехэр тэркӏэ лъэшэу тэгъэлъапӏэ, сыда пӏомэ къэралыгъо зэфэшъхьафым, къэралыгъо зэфэшъхьафмэ къарыкӏыгъэ адыгэхэр, фэшъхьаф республикэм щыщ адыгэхэр зэкӏэри зэнэӏуасэу зэфэхъунхэм пае мы фэдэ мероприятиехэр зэхэтэщэ. Тэ ти Пшызэ шъолъырым и Адыгэ Хасэм зэфэшъхьафэу мероприятиехэр щытэгъэкӏокӏых, ай нэпэмыкӏэу джыри адыгабзэм и урокхэр макӏох, дышъэидэ урокхэр макӏох, къашъохэр арагъашӏэ сабыймэ. Хасэхэм ахэт ныбжьыкӏэхэм шъолъырхэм язэпхыныгъи агъэпытэ, чӏыпӏэ зэфэшъхьафхэм ащыпсэухэми зэлъэӏэсых, зэдеӏэжьых, зэгъусэхэу лъэпкъ ӏофыгъохэр зэшӏуахых. Къэшъокӏо ансамблэу Абреки хасэхэм сыдигъокӏи яныбджэгъушӏу. Республикэ Адыгэ Хасэм сыд фэдэ зэхахьэ иӏэми игъусэх, Краснодар краим и Хаси дэлажьэх, джащ фэдэу ныбжьыкӏэ зэхахьэми хэлэжьагъэх, ащ ыуж адыгэ джэгур къырагъэкӏокӏыгъ. Пшъашъэм шъхьэкӏэфыныгъэ фэтэшӏы, тыкъытехьэу пшъашъэм тыкъыздашъокӏэ, пшъэшъэ хэщым фэтэгъэкӏотэжьы, кӏыбкӏэ зыкъыфэтымыгъазэу дэхэ-дахэу пчэгум тытекӏыжьы. Хьатиякӏор джэгум ибысым, ащ ишэн-хабзэ къегъэпсы. Хабзэм елъытыгъэу джэгум ишапхъэхэр къеӏуатэх, лъэпкъ мэкъамэр къызхидзэкӏэ къашъохэр аублэх. Мыекъуапэ хьакӏэхэр ренэу щызэблэкӏых ыкӏи лъэпкъ мэкъамэм ахэри пчэгум къырещалӏэх. Мы мафэхэм Китай щыщэу пшъэшъитӏу тиреспубликэ къэкӏуагъэхэу ичӏыопс идэхагъэ зэрагъэлъэгъу, ахэри мыщ къеблэгъагъэх. Тиреспубликэ икультурэ ыкӏи ишэн-хабзэхэр зэрагъэшӏэнэу фаех, адыгэ джэгум зэ хаплъэхэмэ, лъэпкъым нэӏуасэ ащкӏэ фэхъущтых. Сыда пӏомэ, адыгэм идунэететыкӏэ, идунэееплъыкӏэ, игупшысакӏэ зэкӏэ джэгум хэлъ. Адыгэ пщынэр пщынаохэм агъэбзэрабзэ, кӏалэхэри пшъашъэхэри сатыр шъхьаф-шъхьафэу щытых, зэрэадыгэхэр ятеплъэ закъокӏи къахэщэу, зыщыщхэ лъэпкъым рыгушхохэу, рыпагэхэу къызэхэхьагъэх. Лъэпкъ къашъом идэхагъэ ащ купкӏэу иӏэр мы пчыхьэми къыщагъэлъэгъуагъ. Къашъоми бзэ шъхьаф иӏ, арышъ, ащкӏи лъэпкъым ихабзэ изытет ӏотагъэ мэхъу. Ныбжьыкӏэхэр мыщ щагъасэх, щысэ афэхъух. Мызэгъэгум джащ тетэу Адыгеим ыкӏи Краснодар краим яхасэхэм ахэт ныбжьыкӏэхэр зэӏукӏагъэх ыкӏи шӏокӏ имыӏэу фэдэ зэхахьэхэр лъагъэкӏотэнэу зэдаштагъ.